Parlamentu Nasionál husu ba líder polítiku sira atu labele halo politizasaun ba subsídiu no osan idozu veteranus nian durante prosesu kampaña. Asuntu ne'e levanta husi bankada KHUNTO, deputadu Luis Norberto, atuál segundu vise-prezidente Parlamentu Nasionál, iha plenária katak, dezde inísiu husi loron 19 fulan Abríl to'o ohin loron, partidu balun hasai linguajen ne'ebé hakarak hamosu fali injustisa, instabilidade iha rai-laran. Nia konsidera partidu ne'ebé ko'alia ne'e halo violénsia boot, tanba direitu ba veteranus ne'e lei la iha, sé de'it mak ukun, implementasaun kontinua la'o. Tuir nia, atu sai lideransa di'ak, tenke kontrolu linguajen, bainhira iha palku leten, labele hanoin mak ódiu, vingansa no hatún ema seluk de'it. 19 de Abríl ita la'o, até à data. Ita haree demokrasia ne'e buras tebetebes, maibé de vez em quando ita haree ba linguajen ba atu implementa demokrasia ne'e, mak de vez em quando atu hamosu fila fali injustisa, instabilidade polítika iha rai-laran fali. Tanba saida mak ha'u ko'alia hanesan ne'e? Nu'udar jerasaun foun, haree ba ita-nia lideransa sira balun ne'ebé kuadru polítika balun ne'ebé maka gosta partidariza ou politiza liafuan veteranus ne'e tun iha baze. Dehan ba ita-nia komunidade sira, ita-nia veteranu, veterana sira katak, wainhira kuandu la vota ba sira-nia partidu, maka direitu de sira, direitu de veteranu, veterana lakon, i osan idozu mós lakon. Ida-ne'e signifika katak ida-ne'e halo violasaun boot ida. Tanba direitu de veteranu, veterana ninian, i idozu ninian, prevee iha lei ne'e. Ne'ebé governu sira atu ukun mós, ne'e sei la lakon. Ne'e direitu fundamentál ema ida nian. Ne'ebé ha'u husu ba ha'u-nia líder balu ne'ebé mak iha kuadru polítika, kuandu la iha programa polítika atu ko'alia, di'ak liu lalika ko'alia nonook de'it. Kuandu hamriik iha palku polítika, palku atu nakonu insulta malu, hatudu liman ba malu, minimiza malu, ne'e la'ós polítika. Ida-ne'e atu kria instabilidade rai-laran. Nune'e mós deputadu husi bankada PLP, Noé Ximenes, buka tuir husu atu labele politiza subsídiu ba veteranus no idozu nian iha kampaña, tenke ko'alia mak programa durante kampaña para bele atrai povu hodi fó votus iha eleisaun. Tanba tuir nia, subsídiu ba veteranus no idozu ne'e la'ós partidu ida ka grupu ida nian, tan ne'e labele politiza. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hetan informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.